Asole mui hissu buji no parong tore. More hitte hon horejon sara contact gorana bon guri dili. Edok din song je toloi hoda hoye, seni saran asole bekkani mitte. Ebar mui bujilung, mor jibono pollim bulan asole tor loge ogilo. Edok dinor tor mor hospana asole bekkani mitte. Tui je mo loi time pass gurili, somoyan hadile. Mui hub huji, more nine time pass gurinei tui. Hintu ekkan sotto hoda hong, tor time pass gorana loi mor goda jinghaniyan ses oi gelo. Hijeni Bhogobane har hobalot hare hedekken guri legon legide. Mor hobalot bana dukkan hitte ligidi? Bojoman hoj peyong tore pura. Hintu mui bhul gocchong. Tor mitte hospanade mui pagol oyong. Hi oye mor iben? Tore setto manene hoj peyong. Din no ele bana tore babi babi thang. Bajibar ekkayo mone no horar. Mui mone gorongotte mui ikke agor andarot agong. Tui jekke mor number bo block guri doi, sekkettun duri mor poranan nei ar. Age bana sorongan. Tore bojoman hoj peyong. Tore monot udi ret din bana sogo pani buji buji tang. Hanne hanne sogo paniyo nei ar. Tui more iben hi golli? Bukko dibe dippe oye mor. Nijettano debari hosto pang. Abada guri hotta, iben more hi golli? Hono reason sara toloi jogajog gorana bon guri dili. Bojoman hoj peyong tore. Puri no pelen jabot mui baji thang. Muri jem duk pei pei tor ei mitte hospana loi. Mui je hobor peyong, tui more hono reason sara hitte break up gurile. Haron more sara tui aro ekjon suk peyoj. Hintu ekkan hoda monot ragis, tui jare penei more eri doj, se ekdin teyo tore tor sanyen guri mitte hospana dinei aro ekjon suk penei tottun te durot jebogoi. Sekke tor mor hoda idot ulinei buk sabere sabere hanibi. Hintu mui sekke ei pittimittun lugi jei. Bojoman miss gorongor tore poran. Bhogoban Gozen Buddhottun tobona guri dong. Jare peni huji guri agoj, jonoman huji guri tej. Mor nang honodin idot no tulis. Tor mitte hospana loi mui duk pei pei muri jem. Thank you so much. More ninei time pass gurinei. Thank you so much. More tui mitte hospana dinei pagol banenei. Thank you so much. More tui hono reason sara break up gurinei. I miss you so much.